Í síðustu viku heimsótti Ske Arabra Kárason, fljótasta mann Íslands sögunar. Hann kenndi okkur ýmislegt spretthlaup og auðmýkt. Ég geymi hérna bikarana mína hérna. Þetta var 2009, það er þessi fjóri skápar hérna. 2010 hérna, 2011, svo á ég eftir að koma með 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Þeir eru frammi, það er verið að græja skápa og kemur hérna eitthvað skápaplás örugglega. Svo eru skápar hérna, þeir eru fullir af bikarum. Það eru, sjáðu, ég með geymi hana hína bikarana upp á sko sem að komast ekki fyrir í skápunum. Því næst forvitnuðust við sálfræðilegu hliðar íþróttarinnar, þar sem litir skipta höfuð máli. Herra, við erum komin hérna á hlaupabrautina, hún er blá og hérna, það er vegna þess að blátt þykir vera svona örvandi. Það er vísindilega sanna að þú hleypir hraðar á dökkubrautinni heldur en ljósu. Þess vegna er mikið verið að leggja áherslu á því að þeir sem eru metnaðarfullir og svona fyrir sportinu, þeir séu á dökkubrautinni. Þetta er eins konar línuleikur. Það er greiðlega mikilvægt að stíga, þetta er líka línuleikur sko, maður alls ekki stíga á línu, það er dúrleik. Þannig að við erum oft í æfingum, í svona balansæfingum. Það er oft verið að passa sko og reyna. Og allar þessar línur eru líka svona hindranir. Þannig að þú þarft sko að passa þig sko, ef þú ert í skrefinu og ert að fara að lenda, þú veist að detta fram, þú veist, er alveg, það eru dómara hérna út allt. Magnið að dómurum sem þarf á sig. Það eru aukastig fyrir gul, hérna, rauðu línunar, þá færðu bónustig, þá tekið af þér smá, hérna, smá tími. En eins og sjá, þannig er alveg bara svona, þú veist, þannig ertu svona, eins og þeir eru að spila Mario og svona, þá er þetta svona dauðasvæði. Þannig getur maður náðu góðum hraða, svo þarf maður að passa sig þegar maður kemur inn á þetta svæði hérna. Þá vísaði Ari í Nietzsche. Hlaupabrautin er hringbrautin, eilíf endurkoma hins sama. Já, við erum að færa okkur hérna út af hringbrautinni og við erum að koma hringbrautinni. Við erum að koma inn á miklubrautina, koma inn á að skoða startblokkirnar. Það er svona þykir vera svona tæknilega hliðin af spretthlaupi er það sem að gerist út úr blokkinni og upp í hámassa. Það eru svona þessir 20 metra. Við erum á svona þessu svæði hérna. Þetta er svona kallað svona the shit zone. Ari Bræður sent Ermarsundi 45 sinnum. Endrum og eins lukkinn bláu víðóttunni, hverfur hugurinn til Atlantshafsins og byrjar hann ósjálfrátt að synda. Og já, þetta er svona, hérna gerir svolítið svona, hvað ég segja, þetta er, hérna er þetta, hérna er svolítið hérna, sko, hérna. Það er maður að koma hérna aðeins í blokkina, við köllum við dótt að fara í Breiðholti, en það varði eitthvað svona, eitthvað klemma og já, blokkinnar eru basically þannig, þetta er gert svona, sko, þannig að þú sért með fæturnar hérna og svo er maður hérna með haglabyssu og skýtur á stað og þá ferði á stað, sko. Alveg eins og hugsjónamaðurinn Þórbergur Þórðarson beitir Ari Múllerstækninni, svo kallaðinni. Svo gerir ég einhver svona hreyfingu til þess að sjá hvernig staðan er ef ég er að lenda hérna, þá er það flottanlega, þetta er góð stað hérna fyrir blokkina hérna. Og svo hérna þá mynda ég svona haus svona frá hnénu. Þannig að hné í haus og svona fín staða hérna, þannig þetta er bara akkurat mín staða fyrir blokkina og mér er alltaf gott að máta hana fyrst svona einhvern veginn svona þannig ég sé í henni sko, passa snúrinu hérna og ég sé svona og ég upplifi mig sko í verstu hugsanlegu stöðu fyrst. Þá hagnýtir Ari dialektikina hans Hegel sem og neikvæðu hæfnina hans John Keats. Þá þú veist, ef ég er búin að fara í mestu negatífuna þá hlýt ég að geta náð bestu plus. Já. Og þetta er eins og sjá, þetta er góð staða en ég er að stilla mig vel upp. Það er mikil spenna í blokkinni, það er mikil spenna í höllinni. Ég er á ljósubrautinni núna, en mér þykir það vera betra svona þegar að byrja, svo færi ég mig yfir á dökku. Svo er ég sko, þetta er línan, hérna. Flestir þurfa að vera með hendurnar að fyrir aftan línuna. En þegar ég er með Íslandsmeti, sko, þannig ég fæ alltaf smá svona forskot. Það er maður fær það, sko, að maður er. Í startinu er mikilvægt að herma eftir opnanlegri snúningsbrú og hleypa farmskipunum undir. Passa mig að vera svolítið hátt. Þannig að þú veist, þetta er ástæðan af hverju maður þarf að vera svolítið góður í arbeigjum og svona, þú veist, maður þarf að geta haldið sér lengi þarna. Og svo fer ég sko hérna og svo er ég hérna og svo stekkir svona einhvern veginn út úr þessu, sko. Það var ekki alveg að fíla þetta, sko, ég ætla að skoða, er ég ekki alveg góður hérna. Endurmat og aftur endurmat. Þú veist, ég lengt. Já, það þarf aðeins að breyta hérna. Sér, hérna, þetta er lykilatriði. Þú veist, ég var í tveim, nú er ég í fjórum. Svo ég segi, þetta er bara listgrein. Þetta er ekkert hver sem er sem getur bara hendi þetta með alla þessa vitneski sem ég er búin að sýna ykkur hérna. Þú veist, og þau getur núna bara komið inn í hvaða frjálsíð þetta höll eða hvaða frjálsíð þetta völl eða hvað sem er stiltur blokk hendi ykkur í þetta. Þið sjáu, þetta er, passið ykkur að vera dökkubrautinni, en þetta er ekkert mál. Og hérna, eitt í viðbót svona loka hint,
að þegar maður stendur svona fyrir aftan blokkina þá gott að ímynda sér sko að maður sé að detta. Þá ertu að setja fætina hraða fyrir þig sko. En ég kem hérna, ég hérna uppi og það kemur sprenging og ég bara að detta. Þú veist, ég bara að detta.